Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кылем арын «Мон фермер» акселераторын вормисьёс 116 миллион манет тыр грантъёс утӥзы. Трос пыриськисьёс вал Яр ёросын. Туэ шыръёс умой толйизы. Кышкытлык вань, элькунамы шыр лихорадка вӧлмоз шуыса. Толшоре 46 адями черлаз ни. Бадӟым удмурт диктант туэ 4-тӥ оштолэзе ортчоз. Акцие пыриськыны Алнаш ёросысь Туймыйыл школаын но дасясько. Элькунмы тол гурт шудонъёслы дасяське. Ӵошатсконъёс туэ Завьял ёросын ортчозы. Спортсменъёсты пумиталоз Вьюжик. Кылем арын Удмуртиын «Мон фермер» акселераторлы луыса 37 выль фермер хозяйствоос ужаны кутскизы. Вормисьёс огъя 116 миллион манет тыр грантъёс утӥзы. Тужгес но трос пыриськисьёс вал Яр ёросысь. Кызьы егитъёс бизнес-планзэс улонэ пыӵато, таяз адӟытонамы. Яр ёросысь Пудэм гуртысь Елена Вахрушевалы 19 арес гинэ ай, но со фермер возёслэн кузёез луэ ини. Кылем арын «Мон фермер» элькун вожвылъяськонын вормыса 2 миллион манет грант утӥз. Со уксёлы хозяйствоын герефорд выжысь 25 скалъёс басьтӥзы, туэ ини 17 кунянъёссы вордскизы. Мясное скотоводство у нас в республике, оно ещё не настолько сильно развито. И то есть эта ниша, она, можно сказать, она пустует. И то есть есть хорошие такие перспективы для дальнейшего развития. Мон шумпотӥсько, нылы грант басьтӥ шуыса. Маин быгатӥськом, юрттӥськом. Техника но вань, сиён дасямын. Солэсь главный каль мылкыдыз мед луоз шуыса, лӧпкытӥськом. Мед азьланяз но турскоз шуыса ужаны. Еленалэн трос малпанъёсыз, кызьы Яр ёросысь ик Володино гуртысь Александр Семакинлэн. Со но Елена кадь ик «Агростартап» грант утӥз. Солы сӥль понна вордоно скалъёсты басьтӥз. Уллёзэ 100 йырозь будэтӥз ке, аслэсьтыз переработказэ усьтыны малпа. Озьы ог 5 ар ортчыса, ар ӵоже табышез 2 миллион манет луыны быгатоз, шуэ егит фермер. Кылем арын «Я фермер» акселераторе Яр ёросысь 14 адямиос пыриськизы, ньылез финалозь вуизы. Туэ но куриськонъёсты кутыны кутскизы ини. У нас вообще сельское хозяйство — это основная отрасль экономики в районе. Ну и побольше таких, конечно же, проектов нужно нам, республике и району в целом. В этом году у нас планируют поучаствовать в этом же проекте семь человек. Кто-то молочным производством готов заняться и также выращиванием овощей. «Мон фермер» акселератор туэ тулыс ужаны кутскоз. Радъясьёслэн верамзыя, грантлэсь быдӟалазэ йылтозы. Кылсярысь, йӧл но сӥль поттонын вырыны малпасьёсты уксёен юрттэт 3 миллион манетозь луыны быгатоз. Чакламъёсъя, туэ Удмуртиын 33 выль фермер хозяйствоос усьтӥськыны кулэ. Нош кылем арын акселераторлэн йылпумъянъёсызъя 37-ез ужаны кутскизы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ар кутсконысен йӧл поттон элькунамы ог 5 процентлы йылӥз, 65 сюрс тонна йӧл кыскемын возёсъёсын. Поттэм продукцилэн ӝыны люкетэз вить ёросъёс вылэ усе. Озьы азьмынӥсьёс пӧлын Вавож, Шаркан, Можга, Алнаш но Балезино ёросъёс. Вавожын 6 сюрс тонна йӧл кыскизы, собере Шарканын 5,7 сюрс тонна, та дыре шаерамы скаллы быдэ 18,5 кило йӧл кыско, кылем арын та дыре ик 17 вал. 5,5 сюрс гектар аналтэм муосты выльысь уже кутозы. Гурт возёсъя элькун министерстволэн со одӥгез валтӥсь ужпумез туэ понна. Озьы тулыс 402 сюрс гектар бусыосты кизёзы, нош огъя утялтоно бусыос элькунамы кык поллы тросгес. Соин ӵош шаерамы тулыс бусы ужъёслы дасяськон мынэ. Возёсъёс техниказэс тупатъяло, удобрениос басьто, кидысъёс дасяло. Вавож ёросын техникая сюлмаськонъёс ӧвӧл шуыны луоз. Арлы быдэ эштосъёс вужзэ выленыз воштыны тыршо. Кидысъёс но сӥзьыл тырмыт дасямын вал, 95 процентэз кондиционной луо. Минерал сылолъёс сярысь ке, та дырлы 1 гектарлы огъя 42 кило люкамын ни. Самой бадӟым милям туэ басьтэмын Удмуртия, соос сӥзьыл но вносить каро и али но басьтӥзы. Соослэн общеез луэ 127 килограмм на 1 гектар посевной площади. Собере мынэ «Колос», 72 килограмм в действующем веществе. Ортчем уин Ижкарын выльысь ужаны кутскиз толлы дугдытэм асфальт лэсьтонъя завод. Озьы сюрес вылысь шекъёсты палэнтонъя ужъёс кутскизы. Кизер асфальтэн гопъёс огдырлы кышъясько. Со технология котькыӵе куазен ужаны яра. Быдэстэм ужъёслы гарантий уг сётӥськы. Уж сюрес вылын мынон-ветлонэз кышкыттэмлыко карон понна быдэстӥське. Соин ӵош Ижкарын эшшо выль асфальт лэсьтон завод усьтыны чаклало на. Со сярысь вераз Ижкар администрациысь сюрес возёсъя службаысь валтӥсь инженер Фирдаус Харисов. Соку подрядчикъёс сюрес вылын кылдэм тросгес шекъёсты, гопъёсты пытсаны быгатозы. Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс. Йӧскалык ӵектос улсын Удмуртиысь сюресъёсты тупатъяны 1,5 миллиард манетлэсь трос коньдон висъялозы. Со сяна эшшо 500 миллион манет сюресъёсъя улосвыл фондысь вуоз на. Ужпум сыӵе: 80 иськемлэсь трос улосвыл сюресъёсты но 30 иськемлэсь трос Ижкарысь сюресъёсты выльдоно луоз. Нош гурт сюресъёсты лэсьтон нимаз программая чакламын. Соя 25 иськем пала сюресъёсты тупатъяны 600 миллион манетлэсь трос коньдон кулэ луоз. Йӧскалык ӵектос сяна, улосвыллэн сюресъёсты тупатъянъя аслаз ужан радлыкез но вань. Элькун коньдонэз урод гурт сюресъёсты тупатъяны но выльдоны кутозы. 2020-тӥ арлы 18 сыӵе объектъёсты пусйизы, со 100 иськем пала сюресъёс. Ар ӵоже шаерамы 13 пӧйшурасьёс, браконьеръёс суд улэ кыскемын. Та вакытэ эшшо ньыль муртъя эскерон уж мынэ. Катэз тӥямзы понна йыртэмасьёс уголовной кылкутон улэ кыскемын луыны быгатозы. Кызьы ивортэмын вал, нюлэс дасян но пӧйшуран удысъёсын кат тӥянъёсын нюръяськонъя ведомство куспо ӧрилэн кенешоназ 2019-тӥ арын койыкъёсты кат радлыкез тӥяса кутылонэн герӟаськем 62 йыруж пусъемын. Огъя нюлэс законодательствоез тӥян учыръёс улосамы 1,5 сюрс пала шараямын. Отысь 160-лэсь ятырез герӟаськемын тэлез лушкем, нокыӵе лэзись ужкагазъёстэк коранэн. Соин валче штрафъёс 12 миллион манетлэсь ятыр люкаськизы. Рослесхоз но инкуазь узырлыкъёсъя министерство нимысьтыз чакласа возёзы Дэри ёросэз, ӵапак отын тужгес но уно йыртэман учыръёс пусйизы. Кызьы ивортылӥм вал, шуныт куазьлы луыса шыръёс но умой толйизы. Та дыре ини эмъяськонниосы шыр висёнэн черламъёс лыкто. Толшоре Ижкарысь паласькись висёнъёсъя эмъяськонние 46 адями вуттэмын. Со кылем арен ӵошатыса 1,5 поллы тросгес. Черламъёс пӧлысь уноез гуртын улӥсьёс, сад-бакчазэс эскерыны ветлэмъёс, мувӧй поттон удысын тыршисьёс. ГЛП-ез висёнъя элькунамы азьмынӥсьёс пӧлын. Эмчиос тодэ вайто, шыр висён адямилы туж кышкыт луэ, солэсь вакцина ӧвӧл. Соин чылкытатӥськон куронъёсты туж умой чакланы кулэ, киосты ӵемгес миськоно. Шыр висёнъя Удмуртиын урод югдур вал 2010-тӥ, 2017-тӥ аръёсы, шуо эмчиос. Соку 2,5 сюрс адямиос больницаын эмъяськизы. Та дыре котькыӵе учырлы асьме эмъяськонниос дась. Кулэ луись эмъюмъёс тырмыт, калыкын шуо: шыр лихорадкаен висем бере иммунитет юнма. Но со верам вируслэн одӥг штаммезлы гинэ тупа, нош та дыре шыр лихорадкалэн ньыль штаммъёсыз тодмо ини. 75 эмчиос но 40 ӧнерчиос кыскемын луозы гуртъёсы туэ «Земский доктор» программая. Со сярысь Элькун тӧро Александр Бречалов вераз. Нош кылем арын 35 врачъёс, 52 эмӧнерчиос но 17 фельдшеръёс ужан интыяськизы ёрос больницаосы, гурт ФАПъёсы. Тодады вайто, «Земский доктор» программая выплатаослэн быдӟалазы 750 сюрсысен 1,5 миллион манетозь. Со сяна, Элькун тӧро верамъя, эм удысэн ужасьтэм врачъёслы выльысь дышетскыны луонлык кылдытэмын. Озьы ӧнеразы берытскыны малпаськись эмчиослы элькун Минздраве вазиськыны косо. Кадръёсъя тырмымтэос матысь дыре кык-куинь ар куспын быдэсак пытсамын луыны кулэ. Туннэ нуналлы элькунамы 147 врачъёс но 1000 пала эмӧнерчиос кулэяськон вань. Йӧ скульптураосты куашкатъяны кутскизы Ижкарын. Мугез — куазь. Синоптикъёслэн чакламъёссыя, матысь нуналъёсы температура нольлэсь вылӥын возиськоз. Шор площадьысь йӧ скульптураосты асьсэос художникъёс утялто. Туэ Ижкарын та выллем ньыль площадкаос пӧрмытэмын вал. Кыкез шор площадьын, огез Свято-Михайловской собор котырын, мукетыз калыкъёслэн эшъяськонзылы сӥзем монумент дорын. Йӧ кылчинъёсты но удмурт батыръёсты арня пумозь куашкатыса быдтозы. Бадӟым удмурт диктантлы дасяськон мынэ Удмуртиын. Акция туэ нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчилэн Ашальчи Окилэн вордӥськем нуналаз, 4-тӥ оштолэзе ортчоз. Радъяське со удмурт кылъя визьнодэз сынан вылысь. Туэ акци нырысьсэ кык люкетэн радъяськоз. Диктант гожтэм сяна, вань мылкыд карисьёс онлайн амалъя удмурт кылэн герӟаськем юанъёслы валэктон сётыны быгатозы на. Алнаш ёросысь Туймыйыл школаын но удмурт диктант гожтыны дасясько ини. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Асьмеос но диктантлы удмурт кылын дасяськомы туннэ гожтыны, но диктант умой гожтон понна мар кулэ тодыны? Удмурт кылэз. Удмурт кылэз нырысь ик, конечно. Нош вылӥ балл басьтон понна удмурт кылын шонер но выльыт гожъяськоно. Бадӟым удмурт диктантын со валтӥсез. Ассэ эскерыны быгатэ котькуд мылкыд карись мурт. Алнаш ёросысь Туймыйыл школаын туэ кыкетӥзэ диктант гожтыны малпасько. Человек на язык повесть тоже. Кылем арын акцие пыриськиз Марина Кузьмина но. Янгышъёсыз вал, вераны лаж, ньыльлы гожтӥз. Татын ӟ, ӵ. Отын тросгес но ошибкаосы луо. Бадӟым удмурт диктантэ кулэ пырыны, малы ке шуоно, ас удмурт кылдэ кулэ тросгес но умойгес тодыны. Удмурт кылын шонер гожъяськон куронъёсты тодаз вае Гена Панов но. Пияш туэ нырысьсэ акцие пыриськоз. Школаын витьёслы гинэ дышетске, озьы ке но янгышъёс лэсьтыны быгатӥсько, шуэ. Янгышъёс луо, запятойёс потӥсько, знакъёс. Умой диктантэз гожтон понна кулэ тодыны, кызьы кылъёс гожъясько, кытын знакъёс, ну, потӥсько. Удмурт диктант гожъянъя площадкаос шаерысьтымы ёросъёсын но каръёсын сяна ужалозы Россиысь мукет улосъёсын но. Дышем сямъя диктантэз гожтыны луоз «Мынам Удмуртие» радио пыр. Туймыйыл школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Татьяна Пчельникова мийым сямен ик туэ но пиналъёсын но ужъюлтошъёсыныз гожтыны малпа. Правилоос бордын пиналъёслы трос ужано на, шуэ. Кыл пумын с, з, тӥни сыӵе парной гожтӥськисьёс, парной согласныйёсты гожтӥськонзы малы ке но сураны кутскизы. Куддыръя шуисько ни, кылсярысь, гожтэтъёс-а ведь, и юало соос, с-а, з-а гожтӥське, чик з уг кылӥськы кадь ни. Гожтэтъёс-а шуса юалэ ай шуса, верасько но соос, юаса но соос з кылыны быгато. Малы ке но сыӵе янгышъёссы со милям школаын гинэ ӧвӧл, марлэн ке но со тоже тодметэз-а, мар-а ни. Туэ акци нырысьсэ кык люкетэн ортчоз. Диктант гожтэм сяна, вань мылкыд карисьёс онлайн амалъя удмурт кылэн герӟаськем юанъёслы валэктон сётыны быгатозы. Юанъёс ӟуч но удмурт кылын луозы. Соосты нимысьтыз Бадӟым удмурт диктантлы кылдытэм сайтысь шедьтыны луоз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Озьы ик Удмуртиын тол гурт шудонъёсы дасяськон мынэ. Туэ элькунысьтымы спортсменъёсты Завьял ёрос пумиталоз. Ӵошатсконъёс сӥё-дано усьтӥськозы 5-тӥ южтолэзе. Завьяловский район ждёт спортсменов и гостей! Ура! Тол гурт шудонъёсы вуэмъёсты пумиталоз Виуж ик. Ӵошатсконъёслы Завьялын бадӟым праздниклы кадь дасясько. 5-тӥ южтолэзе тол гурт шудонъёсты Завьялысь валтӥсь стадионын сӥё-дано усьтозы. Флешмоб кык лыдпусъёсын герӟаськемын луоз: Удмуртия кунлык басьтэм дырысен 100 ар тырмонэн но Быдӟым Вормонлы 75 ар юбилеен. Дасяськиськом быдэс командаен, милям вань режиссёрмы, милям вань сценаристмы, милям вань балетмейстер милям вань, худрук милям вань, вань солистъёс но вань, быдэс группа милям, танцевальный коллективъёс но. Ӵошатсконъёслы шуыса выльдӥськонъёс пыр потӥз та стадион. Воштэмын трибунаос, пуконъёс, туж умой лэсьтэмын югдытон сэзнэт, лёгемын стадионысь лымы. Татын пӧртэм ведомствоосысь кивалтӥсьёс, муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы ӵошатскозы, шуо радъясьёс. Соос пӧйшуран куасъёс вылын ортчозы, гын сапегъёсын хоккей шудозы, гозыез кыскалозы. Нош валтӥсь ӵошатсконъёс Италмас но Хохряки черкогуртъёсын мынозы. Возьмаськом, 25 команда милям луоз, соос ӵошатскозы тямыс вид спортъя. Хоккей финальный шудонъёс соос шудозы Хохрякин гуртын, милям отын тоже выль коробка пуктэмын, соос дась, возьмало ини участникъёсты. Мукет видъёсмы луозы Италмасын. Семьяос, полиатлон, куасэн бызьылӥсьёс, руководительёс, баскетбол, женский, мужской, шашки, шахматы, ваньмыз милям ортчоз отын. Завьял ёросын асьсэ огазеям командазы вылэ бадӟым осконъёссы. Уноез спортсменъёссы трос ӵошатсконъёс пыр потэмын-кыдамын. Борис Петров, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нуналаз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ.